Sigue siendo fiel a Dios. Continue to be faithful. Te lo voy a repetir. Síguele siendo fiel a Dios. Again, continue to be faithful to God. Sigue creyendo en Dios. Continue trusting in God. Sigue siéndole obediente a Dios. Continue being obedient to God. Al llamado que Él te ha hecho, sigue obedeciéndole. Continue to be faithful in the calling that He gave you. Be obedient to it. Sigue poniendo en práctica sus palabras, la Biblia. Put in practice His word, the Bible. ¿Por qué razón? Why? Porque la honra, la misericordia, la bondad que se derramó en Abraham, Dios la tiene para ti y para los tuyos. Because the blessings, the honoring that Abraham received, those are here for you and your family as well. La bendición, la honra que Dios derramó sobre Abraham, la quiere derramar sobre tu vida. The blessings that God poured on Abraham, He wants to pour on you. Pero qué, necesita obedecerle. But what do you have to do? You need to be obedient. Hay un evangelio guichiguachi por ahí que se ve, que se nos vende. Dios quiere bendecirte, sí, Dios quiere bendecirte. Do you know, pero Él también quiere que tú seas obediente a Él. Do you know that there's a cheap gospel that's going around saying God wants to bless you and you can say God bless me and it's going to happen? No, there's a commitment that has to happen first. Tantas personas que creen que por reclamarle una promesa a Dios, por leer la Biblia, reclamárselo, ya Dios lo va a bendecir. So many people think that by declaring the blessings of God, because they say it and it's in the Bible, they're going to get the blessing. Jehová es mi pastor y nada me faltará. The Lord is my shepherd, I shall not fail. La Biblia dice, clama a mí, yo te responderé. The Bible says, shout out to me and I will respond to you. Clama lo justo y tú lo escuchas. They just shout out and God hears them. Personas que creen que por tener la Biblia en el Salmo 91 ya tienen la bendición de Dios. And some people think that if they have the Bible open on Psalm 91, they already have all the blessings. ¿Sabe algo, mi querido, por favor? Do you know something, lo único que te habilita para recibir la bendición de Dios, la promesa de Dios, es la fe que tú tengas en Él. The only thing that equips you to receive the blessings from God is the faith you have in Lo Him. Único que te habilita para reclamarle a Dios es la obediencia que tú tengas para con Él. The only thing that equips you so that you can declare is if you have obedience. ¿Por qué first. Digo esto? Why do I say Porque this? Porque Dios solamente se compromete con aquellos que están comprometidos. Listen to this. This is very important. God only commits to people that are committed to Him. Everything else is a lie. Mientras las personas no estén comprometidas con Dios, hasta el diablo lee la Biblia, si no pregúntele a Jesús. Again, God is only committed to those that are committed to Him. Even the devil tells you what the Bible says. Dependo de ti, yo dependo de ti. No puedo vivir si no te tengo a ti, mi Señor. Creo en milagros, levanta tus manos, declárate sano. Ya no más, mi Cristo lo hizo en la cruz del Calvario. Soy libre por el verte de aquí enfermedad.